sangaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na magdatong. Kaya kami na nakrurumdum kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanahawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an kabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyayon
kaharian buot mo sa daga ninsiring sa langit ansa mong kakanon sa aldaw itao mo sa muya ngunyan asin padawadon mo kami sa samong mga kasalan siring ka pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya asin are kami pagdaraha sa sugot kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat, kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Ulita sa imo kahadean, asinan ka pangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Atamanon manugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Good Shepherd Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 30,432 pesos asin 15 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa 4:30 p.m. Nag-abot sa 4,543 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,332 pesos and 50 centavos para po ini sa pagmantinir nin simbahan. An imahe kan parokya na Our Mother of China as in Our Lady of the Poor, masabay po sa inang magayon Grand Marian Procession sa Mayo 1. Mapuon po ang prosesyon sa Sawangan Park sa oras na alas 6 sa pagkahapon, alas 5 nin pagkahapon, pasiring sa San Gregorio Magno Albay Cathedral. Iniimbitaran po kamo na magpartisipar sa gigibuhon na aktibidades kan sa tong parokya sa nasabing aldaw. Sa Mayo 3 sagod 11, magkakaigwa po nin Misa Novenario para kay Our Mother of China sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maawot po, maging novena mass sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Siring man, available pa po
ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo as in St. Jude Chibi, t-shirt sa parish office. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Sarong Anonymous, 1,000. Sarong Anonymous, 500 pesos. Daniela B. Mayor, 2,000 pesos. Nobi and Naboy Quintan, 1,000 pesos. Asin Romel Madrid, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Maluhod po para sa pamibi, para sa katuninungan, asin pagbago nin sosyedad. O banal na puso ni Jesus, an realidad kan sa mong lugadan, asin nasasakitan na banwaan, minabosol sa mo na maghidali sa pagsimbag sa mga problemang hinahampang niya mo ngunyan. Kami sarong makasaalan asin nagagabata na banwaan, warak an sa mong puso, asin maluya an sa mong buot. Kaipuhan mi an sa imong puso o kagurangnan. Sa paghingwa kami marahay asin mabilo giraray. Ninhuli sa pagtubod sa imo asin pagkamuot sa samong nasyon. Buot niya mong magpartisipar sa imong gibong pagbago sa mga tao, pamilya, grupo asin sa sosyedad. Sa paagi kan mapangyarihang pagkamuot kan sa imong puso, minako kami nin bagong kusog asin higos, nin bagong kalayo, na kayang magpabago asin magpakarhay kan sa mong mga buhay, bilang mga individual asin bilang sarong nasyon. Pagkamuot kan puso ni Jesus, tawi kami nin isog asin tiyaga, kadunungan kan puso ni Jesus, tugdoi kami na magpamibi, maglaom asin mamuot sa gabos na panahon. Amen. Banal na puso ni Jesus, kahiraki kami, daing digtang puso ni Santa Maria, ipamibi mo kami. Mabinio na puso ni San Jose, ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O marahay na pastor, kaugaying antabayi an sa imong ariponpon. Asinan mga karnerong tinubos mo, huli kan mahal na dugo kan sa imong aki, papagkanigo among tipunon sa mga sabsaban na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos.